Tere, tere kõikidele saade, mis uudist alustab ja tänan stuudios eranditult inimesed, kes jagavad ennast kodu ja töö vahel. Ainult selle vahega, et mina ja Lomeli, meil on Tallinnas kodu ja töö, aga siin on üks mees, kes muudkui pendeldab Berliini ja Tallinna vahet. Nii et tere, Marcel Johannes Kits. Tere, tere, tere. Sina oled siis ikkagi tuntud selle poolest, et kui sa lähed lennujaama, siis sa kannad seljas midagi, mida peab kindlasti läbi valgustama ja veenduma, et see on turvaline. Ja lisaks sa pead ostma siis oma kaaslasele alati eraldi pileti. Nii see kahjuks on, jah. Ja, et cello on, kui suur siis cello õigupoolest on? Et kas ta on nagu inimes suurune reaalselt? No, kas Lomeli mahub ära sul sellesse cello kasti? Ta on natuke väiksemist ikkagi. Noh, ta on sõike 130 senti pikkust. Ja Lomeli on pikem. Ma olen 60. Ja, aga laps mahub küll ära. Laps mahub siis selle. Tähendab õiguskaitseorganid. Arvestage nüüd sellega, et see ei tähenda, et ta oleks kunagi vedanud üle piiri lapsi. Ei, ei, ei. Kodus võibolla nii sama. Ja. Aga ja. No, tore. Ja tulid nüüd iljuti Berliinist tagasi jälle. Just, paar päeva tagasi tulin ja jään siia nüüd umbes 10 päevaks. Hakkan plaatis alustama. Väga hea. Need kõiki uudiseid, mis sul on, neid tuleb hakata nüüd riburadapidi ja üldse vaatajateni tooma. Sul on nii palju põnevat rääkida. Alustame sellest, et juunis, see oli 10. juuni, just tuleb siis Eestisse Ukraina, teda nimetakse tegelikult Ukraina Pärt. Eks siis Ukraina nagu kõige tähtsam helilooja ja sul on au siis temaga kohtuda ja mängida tema teoseid 10. siis Estonia kontsertsaalis. Just, jah. No tegu on mitte ainult Ukraina Pärdiga, aga isegi tegelikult praegus aja ühe kõige olulisema helilooja. Ta on temast järsku siis olukorra sunnil, ka kahjuks on saanud, eks Ukraina sõjatõttu on saanud siis Ukraina kultuuri nii-öelda esindusisik võib olla, et kõige olulisem helilooja teda on, eks ta oli enne ka ju, oli ju tuntud Ukraina helilooja, aga ei ole võrrelda praegusega, et nüüd Deutsche Grammophon ja kõik Daniel Hope ja tuntud inimesed igal pool terve maailm mängib teda. Ja et see ootamatu selline plahvatuslik kursus on nüüd tekinud talle. Ja tema on siis, proovime seda Ukraina nime hääldada, ta on siis Valentõn Sõlvestrov. Et ma saan aru, ingliskeelses kultuuriruumis on ta Silvestrov. Ja et kui te saate temaga podcasti või midagi kuulata, siis lööge ikka iiga sisse. Aga meil on ta siis ikkagi Valentõn Sõlvestrov. Ja mis laadi muusika siis selline on, mida ta kirjutab? Niimoodi ettevaatlikult öeldes võin ju võrrelda Pärdiga, et kuigi tegelikult nad on erinevad, aga ma olen natuke mänginud ja tema muusikate uurinud, et see on, võib kindlasti öelda lihtsalt, et see on ilus muusikate, on hästi hea külal, aga see nimetatakse ka puudutuse muusikaks ja vaikuse muusikaks ja selline hingamine ja või ka võrrelda pääsukestega, et see on hästi selline vaikne, puhanguline, selline pausikestega, aga tõesti ilus, selline hästi hinge muusika. Tundub, et kaks piletit müüsid praegu juba ära. Ei, aga tõesti, tegu on tõesti väga väga ilusa ja puudutava muusikaga. Nagu ka Pärkid on käinud läbi selles ka 60-ndases modernismi periood, kus ta on igast hullu teinud, aga siis ta rahunes maha. Rahunes maha ja tänu ka võib-olla oma mingitele raskustele või nende tõttu rahunes, et ta visati heliloojate liidust välja, sest ta toetas seal, oli siis režiimi vastu ja et tal on ka olnud seda. Aga siis elas 65 aastat oma enda paneel majas ja järsku tuli sõda ja siis pidi põgenema. Ta viidi siis Berliini, sinu tänase ühte kodulinna. Võib-olla tegelikult üks uudis on veel see ka, et sa nagu mainisid, hakkad oma debüütalbumit salvestama koos Ersoga. Milline see repertuaar üldse seal on või kuidas oli üldse, kas oli raske teha valikud, et mis nüüd läheb sinna debüütplaati, mis mitte? Eks ikka oli raske, et võib-olla täpsemalt räägin, mis seal peale tuleb siis, kui plaat on väljas, ma arvan, et see on parem tava, aga sai valitud need, mis mind iseloomustavad ja mis... No varsti saate teada. Seda ühtegi vihjet anda või? Ja ma just mõtlesin ka, et ikkagi Erso... Ei, ma võin tegelikult öelda, Haydn ja Pärt on seal küll. Aga see mingi närv on ka, kui ikka Ersoga debüütplaati salvestada? Jaa, no närv on küll sees tegelikult küll, aga see ei ole... See on oluline ja see on ka suur au, et mul on sõmmel, et ma saan just nendega oma esimese plaadi teha.
millal sul algavad stuudiosessioonid ? Järgmine nädal . Järgmine nädal mm-hmm. ja kuidas see nagu tehniliselt üldse käib ? See Erso ei mahu suvalisse ruumi . No ikka kus nad mängivad Estonia kontserdisaalis . Kas te seal salvestategi või ? issand , kui huvitav . aga kas see on , vaata , kui tehakse , vaata , popmuusika salvestisi , siis seal on , ma ei tea , stopp , keegi karjub mm-hmm. ja ma ei tea , laula nüüd see koht uuesti . aga see ei saa ju niimoodi olla , et sa oled seal kütnud 5 minutit ja siis keegi karjub stopp , mängi sealt sellest 76. taktist uuesti . no on nii või ? stopp võib-olla öelda , aga pigem võib-olla halvemal juhul mõtlen ise stopp , et kuulge , nüüd läks metsa . aga ei , salvestatakse ikkagi tänapäeval nii see on , et salvestatakse lõikude kaupa ka , aga mida pikem lõik , seda parem , sellepärast et tegelikult kui sa ikka taktikoopi õpitama hakkad , no see ei ole , see ei ole normaalne , et siis kaotab ju muusika selle mingi terviklikkuse . kui kaua sellist plaati üldse salvestatakse , et kuidagi üksi mingi popmuusikul tundub see nagu kiirem töö , et sellise suure kollektiiviga , kaua see üldse aega võtab ? alati on ikkagi salvestatakse mitu päeva , et ütleme , antud juhul 4 päeva . Mm-hmm. kuule , see on täiesti teistpidi , kui Lomeli küsis . tegelikult ma ei tea , Pink Floyd või keegi , ma ei tea , mis me oleme ajaloost lugenud no , ma kujutan ette , nad salvestasid aastaid . no tegelikult on ju , sa oled 4 päevaks ja . see on isegi vähe tegelikult jah , et salvestatakse väga pikalt . noh , kui on aega ja kui võimalust . tead , mis vahe on lihtsalt , vaat tegu on professionaalidega . Nad saavad hakkama oma tööga , nad lihtsalt ei mune seal stuudios . Nad lähevad oma asja tegema ja ongi tihti . siis üks äge uudis veel Marcel Johannese poolt on see , et sa oled nüüd käinud 9 aastat ülikoolis ja Berliinis on see kõik toimunud . alguses ühes teises linnas , aga jah , jah . nüüd lõpp , eks ole , magister on sul praegu Berliinis ja sa lõpetadki nüüd magistrikraadiga . nüüd siis , oota , millal ? nüüd umbes . suvel , nüüd umbes juulikuus . jah . no palju õnne . kas tšellist pidi kirjutama ka töö või pidid lihtsalt mängima ? ma pidin kirjutama natuke küll jah , mul see täitsa stressirikas periood oli jaanuarikuu , kui ma pidin saksa keeles kirjutama . noh , see ei ole võrreldav küll . Achtung . see ei ole 80-leheküljeline mingi traktaat , aga noh , me peame harjutama kõvasti ka , aga see oli kontserdikava ikkagi , pidin kirjutama loo teostest ja heliloojatest ja . ma võib-olla küsiks , et ise nagu ülikoolis õppides Tallinnas , et mis viis sind üldse Berliini õppima või miks sul on seal parem kui Tallinnas siis ? tšelloõpetaja , seal on tšelloprofessor on üks maailma kõige tunnustatumaid , kõige nii-öelda parema tšelloklassi mm-hmm. tema õpilased on tõesti noh , see on tema õpilaste juures Berliini Philharmoonikate kontsertmeister ja Tšaikovski konkursi võitja ja no ühesõnaga ülivõimas klass selles mõttes , et aga sa midagi igatsed ka Eesti juures õppimises ? no ülikoolis ma ei ole Eestis õppinud , aga Eestit igatsen rohkem , et Eesti sõpru ja aga samas ei ole põhjust nutta , sest et ma käin siin , olen alati regulaarselt käinud , et sidet ma ei ole kaotanud ega kaota ka , et need juured on liiga tugevad . ja ajavahe on tund aega , kas sul on mehaaniline kell , mis sa pead keerama või sul on nutikell ja see hüppab ise ? mul ei ole mehaanilist kella , aga nutikell , mul on nutitelefon . see hüppab ise , sul ei ole üldse muret . sa vaatad , siin on see kell . no selge . annab tunda küll erinevust , kusjuures isegi tund aega . annab jah ? no üritan kell 12 magama minna näiteks , aga tegelikult kell 11 ja kohe und ei tule . eriti jah , kui nii nagu tihti käid , siis ilmselt jah . aga mis ajarežiimis sa siis nagu oled ? jah . või sa liigud sealt nagu ikkagi aegapikku üle ühte ja siis vajud teise tagasi ? ei no vahepeal ma see aasta ma olen isegi päris palju seal olnud , et mm-hmm. olen harjunud selle saksa aega . No selge , väga hea . ja siis nüüd vaatame otsa meie kõige värskematele uudistele , mis on siin Postimehe poolt pakkuda ja kas seal on siis ka midagi Berliinist , kohe näeme . no Lomeli , kas on midagi Berliinist värsket ? no Berliinist ei ole , aga eks siin topis on ikkagi paratamatult Ukraina uudiseid kohe 3 tükki ja esimesel kohal on ka siis niisugune Eesti uudis 4000 eurot krundi eest aastas maaomanike ähvardab maksutõus . eks see on niisugune suur teema praegult . Valitsus justkui nagu ähvardab natuke , et midagi hakkab juhtuma , aga et midagi pole juhtunud veel . aga jah , eks need Ukraina uudised , kui palju üldse sina oled näiteks Ukraina uudistega kursis , loed ikka ? Laias laastus küll jah , et aga noh , ma olen uudiste lugeja küll , aga noh , neid , olgem ausad , et neid uudiseid on nii palju , et ma ei , noh , juba praegu on siin näha 3-4 erinevat uudist , et ma kõiki tõesti ei . aga see väsitab sind nagu vaimselt või lihtsalt ei jõua ? ei jõua järge pidada . no mõlemad , aga pigem ma ütleks , et ei jõua järge pidada . jah , ma arvan .
aga kui rääkida üldse noh , just nimelt sellisest uudisefoonist nagu nüüd see Ukraina ja siis on nagu see Iisrael , Palestiina , siis noh , meil oli siin pikalt see Covidi periood ja mis kõik veel . No maksutõusud kasvõi ka neid , ütleme positiivseid uudiseid tõid täna sina . et kui me nagu loeme üldiselt , aitäh sulle , kui me loeme üldiselt , mis toimub , siis ega ei ole väga positiivne , kuidas selline ärev foon üldse noh , sind mõjutab , kas sa tajud , et on mingisugune ärev foon ? ja tajun küll , noh , mind isiklikult üldiselt ei , ma suudan üsna hästi hoida noh , mingit emotsionaalset distantsi , vähemalt välja arvatud Covidi ajal , siis oli võib-olla need inimeste vahelised pinged olid tõesti noh , käega katsutavad ja kuuldavad , et see oli karm , aga nüüd on , no on näha küll need pinged , et palju noh , üleüldse on palju noh , solvumist ja et kuidagi on läinud ja ka ettevaatlik , inimesed on hästi ettevaatlikuks muutunud , et sest nagu ma tajun seda solvumist ja hirmu siis võib-olla ka solvamise või millegi muu ees , et seda on nagu on palju ja see on nagu on nagu murettekitav . ja aga kas sa nagu ise ka oled läinud kuidagi õrnemaks või et ka nagu kipud nagu kardad ajakirjanikke näiteks ? no ei , pigem mitte , sest ma ei ole selles valdkonnas ju noh , ma ei ole selles valdkonnas nii tegev , ütleme ajakirjanikega suheldes näiteks , et üldiselt me see , mis , millest minuga räägitakse . muusika . muusika ja millest ma ka kõige noh , paremini oskan rääkida . aga nüüd siis võtame ette , loeme maamaksu uudise läbi ja hakkame sinuga arutama maamaksu , eks ju . see oleks päris ootamatu ju tegelikult . jah , ega see on ka elu , noh . mul maad ei ole , aga see on elu küll jah , et selles mõttes on kurb näha , et mis iganes põhjused seal taga on , et ma usun , et see on kõik põhjendatud ju võib-olla ehk on , aga fakt on ju lõpuks see , et need , kellel kui inimestel raha ei ole , raharaskused on , siis tuleb selle uudisega see nende tuju heaks ei tee ja usaldust riigi vastu ikkagi ainult vähendab , et kui sellised ja sellist asja järjest tuleb . no automaks . jah , automaks ka , et jah , see ei ole lihtne . aga sa ise oled automees küll , et kas automaksu oled juba kalkulaatorist läbi lasknud ? no lasin ikka ja mul on vana auto , nii et mul see aastamaks on väga väike , mul on hästi vana auto , nii et aga no just ma tunnen kaasa nendele , kes on noh , näiteks maainimestele , kellel on autot vaja tõesti , et eluks vajalik , hädavajalik asju teha et seal on nagu see koht , kus noh , on midagi ebaõiglast . Kui me juba tegelikult sellest automaksust rääkima hakkasime , siis saladuskatte all me teame , et sulle meeldib tegelikult väga palju autoga reisida ja väga palju autoga sõita ja mul tekkis kohe küsimus , et mis on võib-olla kõige pikem vahemaa , mis sa oled sõitnud niimoodi ühe jutiga ? Tallinnast Berliini ja täitsa mitu korda . ja niimoodi ühe jutiga ? nojah , ei noh , väiksed pausid , aga ööbima ei ööbinud , et 20 tundi , 20.5 tundi . ma ei tea , kas seda üldse tohib niimoodi teha , kas sa ei pea vahepeal kuidagi magama või midagi ? ma tegin 30-minutilise uinaku küll , aga no see oli auto istme peal , aga see oli väga ilusti kalkuleeritud , et vahetasin nii-öelda tegevusi , energiajoogi , et siin alles lõppu , jõin vett  sõin , et see noh , tuleb niimoodi noh , natuke strateegilist vaadata ja ennast ka kuulata , kui ei ole , kui noh , tõesti väsinud oled , siis tuleb ikkagi auto tee äärde . aga miks sa 20 tundi sõidad järjest ? mulle meeldis see oli väljakutse . hästi paljud ütlevad , et see on nagu meditatsioon , kus sa oled seal iseendaga . jah , mulle meeldib see , et ma sõidan ja noh , muidugi tähelepanu on teel , aga ma saan mõelda asju , ma saan kuulata asju , mul ei ole seda mingit välist segavaid faktoreid ja üksinda , just mulle meeldis üksinda sõita . nojah , siis sa oledki seal oma mõtetega kahekesi . mulle õudselt meeldis ja vahetasin ka , kuulasin tund aega klassikalist muusikat , kuulasin tund aega midagi muud , kuulasin tund aega vaikust , kuulasin tund aega podcast'i . Nii see aeg läheb , aga 20 tundi . soovitan ja ka väga kiiresti läheb . soovitan . kiiremini jah , esimesed 5 tundi sõitsin ühe jutiga . issand jumal . ja kui ma Tartusse sõidan , siis ma pean tegema tikupoisist pead , see ei jaksa . häälestamise küsimus , kas ei ole ? jaa , on absoluutselt . et ilmselt sa võiksid ka ju mitte ainult Tartu . eesmärki . no täpselt ja et sa tead , et seal kuskil on Berliin ja see tikupoiss bye-bye , siia ma ei jää . sest muidu noh , sa rikud kogu oma on ju sõidu ära . väga äge tõesti , Tallinn-Berliin ühe otsaga . see võib minna mingisugusesse Eesti rekordite raamatusse . ma ei ole ainuke , aga see ikka tehakse , aga ma täitsa igatsen seda , tahaks veel . aga kes su keelab ?
Mul ei ole aega olnud, et auto ülevaat, mitte, ei, ülevaatus on tehtud, aga kindlustus. Et, ei, kindlustus ka on, aga remonti või no sellist no, mm-hmm. hoolduses mm-hmm. peab viima. Oota, kas sul on auto üldse Saksa numbriga või Eesti numbriga? Ah, okei. Okay. Siis... Ka Eesti. Sellega võib Saksamaal ju ringi paarutada ja nii nagu... Mm-hmm. Pole üldse probleem. Jaa, no super. Siis kui vaadata veel neid teemasid, mis on meil olnud siin autodega seotud ja üldse no, autojuhtidega ja üldse liiklusega tähendab laiemalt. Mm-hmm. Kas Saksamaal on ka need või Berliinis konkreetselt need rattateid nii palju või? Ja on küll väga palju ja väga hästi tehtud. Neil on, neil on tõesti palju. Kas viidab ka rattaga ise seal? Bolti tõuksiga. Tõesti? Ja. Sama, piiks ja... No, piiks ja... Ja lähed. Ja see cello seljas või? Ei, kindlasti mitte. Aga kuidas sa tunned, et Eestis on rattateedega? No, siin juba sõite. Natukene on, noh, see need punased teed tulid, siis inimesed kurtsid, aga no see on selline hea algus, ütleme nii. Ja, see, meil on pikk tee minna, aga ma pean ütlema tõesti, Berliinis on, noh, see on autojuhtil vajab natuke tüütu, noh, kohtlik, et aga no autorid tõesti igal pool sõidavad. Ja aga see on ka ette nähtud, neil ongi igal pool on mõeldud, et parem pool on siis väike selline rajake, kus nad lähevad. Mm-hmm. Mõnikord on suurem, mõnikord väiksem või siis kõnni teele on tehtud siis kõrvaline selline rattad. Ja seal on ka niimoodi, et jalgrattur, kui ta on sellel jalakäijate alal just kui, mis on eraldatud jalakäijad pluss siis ratturid, siis jalgrattur on kuningas. Seal on niimoodi, et kui nemad panevad 30 seal, kui sa ette jääd, siis noh, see on sinu süü. Sa pead teadma, sa lihtsalt ei astu sinna rattateedest. Nemad sõidavad ja siis tulevad juba kaugelt tuleb plim-pling. Kui sõrest, see on üks põhikriitika, mis Eestis ka praegu tehakse, et need tõuksid kihutavad ja ratturid kihutavad ja et kõndida üldse enam ei saa. No tuleb siis lihtsalt see eraldada kindlamalt, et tegelikult peaks sama mõlemad teha. No väga hea, nüüd tõesõnaga Berliini kogemus olemas, linna planeerimises abi vaja, siis su numbri leiab kuskilt, ma eeldan. Ja e-mail on ilmselt ka väga lihtne. Ja siis, kui saate lõppu veel vaadata üks sinuga seotud uudis, me rääkisime, eks ole, sellest, et nüüd 10. juuni esined sa siis koos, eks ole, seal on Aavik ja kes seal veel tulevad. Hans-Kristian Aavik ja Aleksei Botvinoviga mängid. Just, ja te mängite siis, eks ole, Ukraina heliloojat Sõlvestrovit siin Estonia kontsertsaalis, siis hakkad salvestama nüüd Ersoga oma plaati. Lõpetad ülikooli ja sügisel tuleb ikka tõeline purakas veel otsa. 18. oktoober ma vaatan, on sul Londoni filharmoonikud. No, ma teiks, sa vene keelt räägid, aga öeldakse Dalše Nekuda. Selles mõttes, et noh... Sellest ma aru ei saanud. Aga... Ei saanud aru, jah. Ma ei saanud. Ja sealt nagu edasi, kuhu üldse edasi enam sealt? No, eks tuleb vaadata. Ei, see on suur... Ei, no, edasi... Naljaga poleks Berliini filharmoonikud on veel muidugi, aga ta on kahtlemata, Londoni filharmoonikud on üks olulisemad orkestrid ja see on suur au ja üks kindlasti üks karjääri kõrg hetki. Mm-hmm. Mitte te mängite? Elgar ja Jollo kontserti ja Edward Elgar on ju see Briti helilooja, see, mm-hmm. kes noh, nagu meil on siis, noh, ütleme, noh, Pärt veel elab, aga noh, näiteks Heino Eller on siis, mm-hmm. kes on lahkunud, et mm-hmm. see on nende suur helilooja, nende Jollo kontserti, et kõige, mm-hmm. kõige armastatumad ja mm-hmm. kaunimad Jollo kontserti ja saan mängida. Et Eesti kontsert seda kutsus nad ja sai siis niimoodi... Tänuväärselt. Sai su sisse muugeldatud. Meil on üks poiss ka, kes natuke cellot võib mängida, et võtke tema ka. Aga ütle, kui see toimub 18. oktoober, kas sa juba selle repsiga tegeled? Kas sa juba vaatad neid noote? No niimoodi de facto ma hakkan seda harjutama nüüd pärast plaadisalvestust ja seal kuskil juuni-juulikuus vaikselt. Aga ma olen juba mänginud seda, aga no see on, seda peab... Ma tahtsin karutada näppudel, mitu kuud see siis nagu tee. 5 kuud vist või? Ikka mitu kuud, noh, väikeste pausidega. Seda peab lihtsalt väga nagu, see peab noh, oma nii-öelda rakkudesse jõudma see muusika ja alati igakord kui uuesti seda ka mängid, siis on midagi teistmoodi, midagi tahad teistmoodi teha. Et see on alati selline küllaltki pikk protsess. Aga kas sa mängid seda peast või? Jah, ikka. Okei, okay, no see on juba isenest huvitav, juba täiesti eraldi pikka intervju aga, teema. Aga kui sa juba, kui sa ikka lugu pool aastat harjutad või aasta või kaks aastat, siis nad ta jääb paratamatult. Okay. Mis siis et pool tundi kestab? Aga teine küsimus, mm-hmm. kuidas sa selles mõttes üldse saad harjutada, ütleme oma seal Berliini pisikeses korteris seda
sest et noh , sinuga tuleb ju suur orkester lavale , kellega sa kokku ju ei harjuta mitte kuid , vaid te kohtute vist kas sama samal hommikul samal jah no, samal hommikul , aga nende tempod , rütmid , nende mingisugused , ma ei tea , fanfaarid kõlavad kuskil ja siis sa juba oled seal erroris , et voo, mis toimub . No see väljakutse on küll , et alles samal hommikul mängida , aga siin on lihtsalt kui iga osapool , kolm osapoolt , mina , dirigent , orkester on niivõrd tipptasemel , et dirigent on Soome dirigent , kes üks Soome parima dirigente tänapäeval . Ja kui need kolm , esiteks orkester tunneb lugu läbi ja lõhki , no tõesti on Briti orkester , dirigent samamoodi , mina samamoodi dirigendiga kohe teeme kiire kohtumise veel enne proovi , vaatame üle , et mis ma siin-seal teen võib-olla ja et see on , ma selles mõttes seda ei karda . Aga siiski no, veel kord , su kõrvas on ju see , et sa oled üksi seda palju mänginud või sa mängid mingi põhja peale või kuidas see käib ? See on täitsa selline spetsiifiline probleem kohati küll jah , et kui on sellisel juhul ma isegi olen mänginud salvestudega koos küll jah , et see on küll tüütu , et ma pean ennast kohandama , ma ei saa mängida nii nagu ma tahan , aga ma saan selle tunde kätte , ma saan kõrva , ma saan selle no, , ma saan kõrvu . kuuled seda suurt orkestrit . tegelikult seda ma teen küll , aga noh , tavaliselt klaveriga mängitakse , klaverisaatega mängitakse lugusid läbi , et see on põhiline , aga ka ikkagi salvestusega on vahepeal on hea . no vägev , põnev . Ühesõnaga kõik , kes te kuulasite selle intervjuu lõpuni ja teil on siis noored , kes ei tea , millega tegeleda , soovitame tšello õpingute kasuks . saate võib-olla kunagi ka oma võsukese saata Londoni filharmoonikutega mängima . mis see siis nüüd ära ei ole , eks ole . selline nagu noh , täitsa tehtav ju , täitsa tehtav , vaadake kõrvalt , näe , inimene toimib , sõidab Berliini autoga ja mängib Londoni filharmoonikutega . aitäh igatahes tulemast , edu sulle ja siis kohtume nii , et meie saalis sina laval . tulge 10. juunil . tuleme 10. juunil , teeme nii , kõike head .